Merhaba arkadaşlar, size doğal şurup yapacağım. Kara turp faydaları saymakla bitmez bir sebzedir. Vücudumuzun bağışıklığı için çok faydalıdır. Her derde deva olan süzme bal ile birleştirerek vücut savunması için güçlendirici bir şurup yapacağız. Aynı zamanda diş eti rahatsızlıklarını önler, kansızlığa iyi gelir, alerjik rahatsızlıklara iyi gelir, nefes darlığını ortadan kaldırır. Şimdi şurubumuzun yapılışına geçelim. Kara turp şurubun oluşması için bir bardak süzme bal gerekli malzemelerimiz. Şimdi bıçakla üst tarafı kesiyoruz. Alt tarafı da yine aynı şekilde kesiyoruz. Kara turpu üst taraftan keserek bir kapakçık oluşturuyoruz. Ve getirdiğimiz malzemelerle içini oyuyoruz. Şunu oyduktan sonra özünü versin diye bıçakla şu şekilde çizgiler atıyoruz içine. Sulandırmasını ve özünü vermesi için. Şimdi balımızı açıyoruz. Şuradan süzme balı turpun içine dolduruyoruz. Bir kaşık daha alıyoruz. İşte arkadaşlar, bu işlemden sonra kapağımızı kapatıyoruz. Daha önce oluşturduğumuz şekilde. Bardağa koyuyoruz. Ağzı geniş bir bardak. Yavaş yavaş içeri doğru çökecek. Bunu en az 24 saat beklettikten sonra o şurubu birkaç kere kullanmakla hastalıkları ortadan kaldırmış oluyoruz. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.